بسم الله، والحمد لله، وصلى الله على النبي محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والمسلمون على شروطهم. Ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma, ka Ala moyilaalu bee kontoŋ, ka i bee nimbaara, ka i bee jayi, ka duwaa i bee ye, forumoo lamoyilaalu, biriŋ i ye a siyaaka seedi, Sancaw Sule Jobo Gambia, aniŋ Aja Faatu Dibba Amerika, aniŋ toomaalu lamoyilaa be daa wo daa, forumoo dunkewolu, Bakawusu la forumoolu, Islam Forum, Imam Bakawusu Fofana. Lamoyilaalu be daa wo daa, aniŋ mennu be looriŋ forumoo la kuwo la, aniŋ mennu ka moolu dundi jee, aniŋ mennu ka audiolu dundi jee, aniŋ mennu ka a lamoyi, aniŋ mennu ka a sindi ɲoo ma wandi forumoolu to, ka ali bee kontoŋ, ka ali bee jayi. Bii aramisoo la, karoo tili 12, September 2024. Imam Bakawusu Fofana, Mooriba, Woriba aniŋ Masimba. Ka ali kontoŋ, aniŋ koyindiroo doo, aniŋ kibaaroo doo, forumoo la karoo to. A niŋ a looɲaa niŋ a la taarikoo, a niŋ a wulindiɲaa, a niŋ a loota kuwo meŋ kaŋ. Ko n ka a fo waati wo waati, aniŋ waati niŋ waati. Islam Forum Imam Bakawusu Fofana, komi a wulinkammoo a niŋ a ŋaniyoo. Forumoo ɲiŋ, saayiŋ a be sanji 8. Meŋ ye a saabu forumoo ɲiŋ loota, wo leŋ ka londoo futandi kiilaa mantoolu ma, a ye ke free education ti, free university. A ye ke mantaa beŋo kaŋ ti, i taata i mantaa a benta. Wo leŋ puru ka a ŋaniya siti n na baluwo kono jamaanoo la, aniŋ mennu bi naa, ka jaahiliyaa bo, ka a kele. Karambaliyaa. Aniŋ karandiŋo, aniŋ karannoobaliyaa. Ɲiŋ address saboo, wo bulita wo le kaŋ. Misilima toorata jee, kaafirilaa toorata jee. Komi ɲiŋ forumoo maŋ loo toora kamma. Moo toora, la darara wala dirara. A maŋ loo ɲoo toora kaŋ, a maŋ loo ɲiŋ na ka moo toora. Duŋ a maŋ loo ɲiŋ na moo ye ɲiŋ forumoo toora. Bari forumoo lafita meŋ na, ليظهره على الدين كله، لتكون كلمة الله هي العليا. Ka Ala la kumoo kankulaa. A wulita wo le kamma, wo ŋaniyoo le kaŋ. Biriŋ wo keta saayiŋ, kuwo be ke la jee fula le ti, bankee foodee aniŋ lamoyi foodee. Kara fula loŋ. Meŋ be a fo la, wo le Imam Bakawusu Fofana ti. A be meŋ fo la, wo le misilimeyaa la diinoo londoo ti. A fannaa wo fannaa. Mee karandiri doo buka ke jee, fo misilimeyaa karandiroo doroŋ. A niŋ a toolaata Islam Forum la. Saayiŋ fannaa meŋ mu forilaa ti, wo leŋ Bakawusu ti. A doroŋ. Saayiŋ kara fulanjaŋo lamoyi foodewo, wo mu bee ti. Fo niŋ meŋ ye a faŋ bali, bari forumoo moolu kana moo bali lamoyiroo la. Sarati te lamoyiroo kaŋ. Niŋ i be duŋ na forumoo to, i be londoo taa la, saratoo mu ɲiŋ ne ti, i be jooroo le ke la baŋ, walla i be kalla jansoo le ke la baŋ, niŋ ŋa a kani, walla i be taa dookuwolu la, aniŋ sarati te lamoyiroo la. A munta forumoo wulita ɲiŋ ne kaŋ. Meŋ ye a miiroo naati, a niŋ a ye a dati, i ye a siyaaka seedi. Nataali bɔla a taata n bulu Sanjaw Sule Job. A faamaa le fanaŋ mu n na loolaa foloo ti. Aniŋ Jaaji Si, Suukura Sancaba jaŋ, Suukura Saabi. Wo le Siyaka Seedu ti. Biriŋ a bɔra jaŋ, a naata taa karaŋ, a la university ke Saudiya. Yaa Siyaka Seedu. A naata naa ɲiŋ miiroo naati puru ŋa forumoolu, n ka a bisimila. Forumoolu fanaŋ te siyaariŋ baake, i finti kutoo. Saayiŋ a naata a fo, a si kara ke ɲininkaari niŋ jaabiroo ti, forumoo wulita wo le kaŋ. Bisimila. Lookuŋo kono tili kiliŋ. Janniŋ a ɲiŋ lookuŋ, i be moo kutoolu dundi la, i be kala ɲininkaaroolu kafu la jumaa to, Yaa Siyaka. Saayiŋ a naata ɲininkaaroolu saata nte ye, puru nte si naa ɲininkaaroolu jaabi. A datita talaata niŋ talaata. Tumandoo a benta April la tili 4 feŋ, 2017. Biriŋ wo keta, a ye forumoo yele. N naata a fo a forumoo too, n ko a baayi a be ke la karaŋ dulaa ti, karaŋ taa dulaa. Ŋa a too la n na too baa la cosaanoo, wo le karaŋ taa baa, karaŋ taa dulaa baa. A ko bari forumoolu la karoo la, forum doo ye n saaba. Usaasoolu la forumoo doo be jee. I ka meŋ kono, doolu si a fo sunniyolu, wahabiyolu, salafoolu. Wolu ye la forumoo too la karaŋ taa baa la, n doo ye sanji 3 sii. Awa, n ko a too la Sobeyaa Kundaa la. A ko Sobeyaa Kundaa taaliboolu fanaŋ ye forumoo soto le, a too la Sobeyaa Kundaa la. Saayiŋ nte danta wo la. A naata fo n si a too la Islam Forum, Imam Baka Sofana. Wo le ye too saabu. Wo le naata moolu dundi, a kuwo naata naa yiriwaa. Tarinke, a moo siyaata Tarinke. I naata kafuŋ kafuŋolu loo a kono, forumoo sansaŋo niŋ a yiriwandoo niŋ a bambandoo la. Faa Dibaɲolu aniŋ i jamaalu. Faa Diba looɲaa naata ke forumoo kono loodulaa jamaa. Bari loodulaa doo be jee, moo dundoo be jee, aniŋ i jamaalu. Aniŋ ka forumoo la walaalu fanaŋ kii forumoolu to. Ka bo Forum 1, Group 1, ka taa danta daameŋ to. A loota wo to la. Aniŋ niŋ kitaaboolu banta, i si i kafu ɲoo ma, i tara kantariŋ. Yoo, wo le ye a tinna itolu fuloo too ka fo luŋ wo luŋ forumoo to. Komi Yaa Siyaka le ke forumoo datilaa ti. Wo le ye a tinna luŋ wo luŋ n ka ate too fo forumoo to. Ate le mu moo foloo ti forumoo kono, n si a too fo aniŋ forumoo bee, kontontoo niŋ duwaa to. Faa Diba fanaŋ la loodulaa biriŋ a ye a taa, a maŋ bo jee. Wo le ye a tinna luŋ wo luŋ Faa Diba fanaŋ too ka fo forumoo to. Bari kumoolu mennu ka fo, ate le ka i kii, aniŋ i siyaata. Moo jamaa ka moo dundoo ke. Wo tumoo kuwo la ke luŋ wo luŋ ti. Wa forumoo fanaŋ siyaata. I naata moo jamaa le fanaŋ londi, meŋ si kale audiolu kii. Yoo, bari ate loota, a maŋ bo a loodulaa to. Wo le ye a tinna ate fanaŋ too ka fo luŋ wo luŋ kontondiroo to, aniŋ toomaalu. Aniŋ bii Yaa Siyaka tombi bii siyo kaŋ, ate walaalu bee lamoyi la. Bari walaalu ka ke dadaa, ate le ka jee fo. Biriŋ wo keta, forumoo ɲiŋ, a naata kelelaalu soto. Puru a ye boyi, kelelaalu naata naa soto, puru a kana boyi. Wo moo foloo keta Iskaatoo ti. Iskaatoo loota ɲiŋ forumoo le kaŋ, aniŋ Baa Kawusu le kaŋ. I ko wuliyaa le mu, i ka a kumoo ɲaŋ stop la. Yala Iskaatoo la, Iskaatoo alijaroo naa bee. I ko wulundiŋ hawhawlaa bankoo kaŋ, i be a deyindi la. I be a fo la ne tu, wuloo ye i deyi. Komeŋ i ye a taa i la keebaalu la. Ablaye Fati nene kutuboo ke Yaya Jammeh 2012, May tili 18. A ko Baa Kawusu, Sancabankoolu la wulundiŋo, a la wo kalimoo, a la dindiŋolu ye wo le taa Baa Kawusu kaŋ. Sancaba wulundiŋ haw haw la, a fo a la kutuboo kono. A ye a tara 2009, Islam Council Gambia, ka taa 2010 kaŋ, problemoo taata i niŋ Baa Kawusu teema, ŋa suŋ makara fo nte sunna la. I ye Baa Kawusu kumandi council la, Lamin Ture la presidentyaa koto, Yaya Jammeh be presidentyaa la, Ablaye Fati be imaamiyaa la, State House jaamoo. I ko Baa Kawusu, ko i ye a sondi ɲiŋ na, a safee, a ye a siiɲaa, ko a ka kumoo meŋ bee fo a la kawandoo kono, wuliyaa le mu, aniŋ nendiroo le mu. Aniŋ a maŋ karaŋ na, a buka a fo ko. Wo keta September, ɲiŋ karoo tili 6. Ɲiŋ siifaa, ɲiŋ karoo siifaa. Baa Kawusu maŋ soŋ. N ko nte ye meŋ bee fo n na kawandoo to, wo siyaata le. Niŋ n ko wo nte tooɲaa ti, woto nte faŋo foloo kaafiriyaata, n na Kuraana fasaroo to, n na kiilaa karandoo, n na kawandoo bee, nte wo fo le. Saayiŋ ite ye dulaa tomboŋ doroŋ, i si a fo meŋ maŋ ke tooɲaa ti, walla nendiroo mu. Bari n na kawandoo bee, ŋa a bee adresse nendiroo la, ŋa a bee adresse tooɲaa ti, ŋa a bee adresse ko maanoo, nte wo fo le, nte wo safee le. Saayiŋ wo kumoo, ka wo kuu fuloo laa ɲoo kaŋ, i si kaaroo le tomboŋ ko Baa Kawusu ka meŋ bee fo a bee wuliyaa, a ɲaŋ na loo la le. I ka a fo moolu loo. Tooɲeeroo kaŋ, tuumaaroo kaŋ. Biriŋ wo keta, yoo, kafoo naata loo, i ye ɲiŋ loolaa baalu kelu le soto de. A musoo daa naŋ ke Fadiba ɲolu, Fode Mara ɲolu, Lamin Danfa ɲolu, a siifaa jamaa, Omar Kolo ɲolu, Omar Sancaba ɲolu, aniŋ a jamaa jamaa. Ka loo wolu ɲaato Yaasin Kayi ɲolu, Kadi Mane ɲolu, kewolu to aniŋ musoolu, i jamaa. Biriŋ wo keta, diyaamoo siyaata, bari nte wulita meŋ kaŋ nte bo la. Wo leŋ luŋ wo luŋ m be karandoo ke la fannaalu la ka bo kitaabu ka taa kitaabu. Saayiŋ nte be ke la Bankee Foodewolu ti, ite mu Lamori Foodewolu ti. Isikaaroo la kelendiriɲaa naata ke meŋ ti, kaafiri maaɲaa niŋ daajikanteyaa maaɲaa bee, aniŋ haasidiyaa koloŋo bee, i ye a bee tiliŋ ɲiŋ Baa Kawusu la, niŋ a la forumoo. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Kaafiroo ka meŋ fo tumoo, kiilaa niŋ a be saloo la, walla ko a na karaŋ, i ko moolu te a lamoyi la. Ali ŋa woloo niŋ disturbance siyaandi, i si a je lamoyilaalu kana a moyi. Ntolu la nendiroo niŋ n na denkiroo niŋ n na wuroolu, moolu si wo moyi. Niŋ ŋa a ke doroŋ m be a kaŋo jindi la le, moo le mu a be pasi la le, a be foɲaa, Kuraanoo fo neŋ kawandoo. Isikaaroo fanaŋ ko ali ŋa Baa Kawusu coocoo, a la forumoo coocoo, a la forumoo kana taa. Nendiroolu siyaata, jaabiroolu siyaata. Ka bo ntolu la karoo, ntolu la karoo be ke neŋ. Bari i ka i jaabi niŋ i ye nendiroo ke, aniŋ niŋ i ye soosooroo ke, aniŋ tuumaroo. I taata wo le ɲaama, kumoo ka jaŋ ne bayindi, wo le ye a tinna forumoo moolu naata naa saratoo laa, aniŋ forumoo loota meŋ kaŋ ka wo kanda. Feŋ te naa Baa Kawusu la forumoo to, fo Baa Kawusu doroŋ. Komeŋ Baa Kawusu doroŋ. Moo kana nendiri audiolu kii jee. Niŋ meŋ ye a ke bee bondi la. Wo tumoo niŋ moolu ye a foloo teŋ. Anduŋ isikaatoo moo si duŋ jee, puru ɲiŋ kamma la ka i kumoo kii jee. Meŋ te diyaa la moolu ye, a maŋ loo saratoo meŋ kaŋ. Saayiŋ biriŋ i ye wo ke saratoo ti, kuma te fo la Baa Kawusu forumoo to, fo Baa Kawusu doroŋ. A la karandiroolu, a la kutuboolu, a la kawandoolu, a la rawankoolu, a la audiolu. Audio diyaamuta kuwolu mennu la. diinoo la aniŋ karaŋ londoo la, wolu le bi naa. Saayiŋ ɲiŋo siyaata kontondiroo to, duwaalaa to, jayiroo to, jaabirilaa to. Wo duŋ wolu fanaŋ la kumoo ka funti forumoo to. Bari naata naa wo bee londi, Jawu la kuma, ɲiŋ na kuma. Muŋ ne, Bakasi forumoo mu luŋ luŋ ne ti. A wulu waatoo faŋ, montoo waati fula ka ke, odi fula, odi montoo waati. Yoo, luŋ luŋ ne fanaŋ. Niŋ moo ko a be ɲiŋ luŋ luŋ walaa lamoyi la, montoo waati fula, lamoyiri kiliŋ. Niŋ i ye a seŋ ka waati naani. Wala koolaa kutuboolu mennu ka naa, aniŋ kawandoolu mennu ka naa, aniŋ ka rawankoo mennu ke, wo ka suruntu ɲoo kaŋ tili 100 ka siyaa wo ti, luŋ wo luŋ kuma jamaa le ka naa wo to. Yaa niŋ i ko i be Bakawusu Banna lamoyi la, i ye doo fanaŋ lafaa ka a la forumoo to. A be lamoyilaa la siyaa ka a bee bataandi la depansoo to, kirediyoolu la karoo la, a bee bataandi la waatoo to. Wo le ye a tinna ko Bakawusu forumoo ɲiŋ, moo kana kuma ke fo Bakawusu la kumoo doroŋ. Hani kankulaaroo niŋ saŋo niŋ porogaraamoo, anduŋ wolu be ke la ne luŋ luŋ. Moo wo moo faata i ko i be a samba la naa la kibaaroo Bakawusu taa to. Aniŋ kame wo kame i ko i be a naata Jaaman kutuboo. Hani bii i be forumoo fandi la le. Saayiŋ wo bee tu jee. Bakawusu ye Jaaman kutuboolu meŋ ke, aniŋ a ye gamoolu meŋ ke, aniŋ a be karandiroo meŋ na, aniŋ rawankoolu, aniŋ a ka odi bondoo meŋ ke waati niŋ waati, i ye daŋ wo la. I keta ɲiŋ ti, i keta Jawu ti. Amadu, wo le ye a saabu forumoo, i maŋ lafi jee kuma doo la. I ye wo to kanda. Niŋ wo nte forumoo diŋolu faŋolu, jamaa le naata forumoo loo. I ye a siyaa ka seedi ye fansuŋ forumoo soto le, a ka karandiroo ke jee. Makaama, Bakawusu Fofana, Makaama fanaŋ fansuŋ forumoo soto le. Yusufa Basolo Fofana fanaŋ fansuŋ forumoo soto. Lamin Danfa fanaŋ ye a soto. Wo koolaa kafu forumoo baalu sotota, diina kafu baalu, komi Rawda Majasi ye forumoo soto. Nasir Akhyar ye a soto, Umar Kolo le tafsir forumoo, aniŋ Yasi a noota noo. Niŋ i ko mu Bakawusu moo ti, m be kalla la n na audio le kii la jee. Hani bii balanta meŋ na foloo, wo le bi naa. Parce que Bakawusu moo jamaa le naata forumoo soto, Momolu Kusiɲolu Mandinkaara, aniŋ Diba Siɲolu Sobeya Kunda. Haa na saayiŋ, Bakawusu moo mu ti, a sofoota laa mu ti, i la audiolu, niŋ i lafita moo wo moo, Bakawusu ye a lamoyi, i si a kii Bakawusu la box to. Haa, bari niŋ i lafita moo bee la a lamoyi, i faŋo la forumu, forumu doolu, forumu tiyo bee si yanfa Bakawusu la forumoo to a dammaa. Anduŋ a ka meŋ fo, a ka siyaa le. Luŋ wo luŋ karandiroo meŋ te kuntu la. Niŋ kunuŋ moo maŋ walaa kiliŋ fula lamoyi, walla walaa kiiɲaa tardeeta alihaaloo doolu la. Saayiŋ niŋ i naata tili fula walaa laa ɲoo kaŋ, a be siyaa la le, niŋ i ko i be a niŋ odi doolu lamoyi samba la. Wo to wo le keta sababoo ti. Yoo, hani bii m be wo le koyindi la ali ma. Ŋa wo muta. I maŋ nte faŋo buka feŋ doo ke jee, n na kawandoo koolaa. Niŋ wo nte luŋ wo luŋ nte le moo faa la. Luŋ wo luŋ n na moo la kuwo be keriŋ. N ka ɲiŋ banku rawankoo meŋ ke, aniŋ n ka moolu meŋ ke, aniŋ n na taaliboolu la wuluu dulaalu. Kayira beeyaa, tana beeyaa, tana beeyaa. Baa n faŋo buka moo la saŋo kankulaa forumoo to. Noŋ de, komi n faŋo ye saratoolu kanda le. Haa. Mbe ali be a kanda kaŋ fanaŋ. Yoo, wo la haaloo kaŋ, ka daanoo ke jee, a tu jee kanda kaŋ. Bakawusu la forumoo karandiroo lemu. Bari bee be wo jee la a bala. Wo to saayiŋ ka bee daani doroŋ, ŋa a tu wo ɲaama, ŋa a ke a ɲaama, ŋa a fo a ɲaama, ŋa a tu a ɲaama. Yoo, a si ke noo moo bee kibaaroo, komi Rawda to, niŋ karoo loota, a kankulaaroo, baawo a ka janfa ɲoo la le. Haa, wo mbandoo kalenda to, wo si ke noo. Yoo, bari niŋ programme be kara wo kara la, maarii si a kii nte faŋo la boxoo to. Wo tumoo, nte be i la wo lamoyi la. Moolu te ka kara la wo, baayiŋ n ka feŋ jamaa le lamoyi aniŋ moolu la kibaaroo niŋ i la alihaaloo. Bari n be ke lamoyi n na forumoo to, ɲiŋ kamma la a loo saratoo. Forum baa ye sanji 2 fo 3 ke. Wo koolaa forum fulanjaŋo loota. Wo le kera Majlis Forum Imam Baa kaŋ Sofaŋ. Wo loota Mandeŋ Kaaba la jaŋ, a maŋ kutu bo. Amiiroo bota wo to dibasiɲolu. Nte le ye a fo, n ko baa fele Sosaakunda, saayiŋ siyaata n be mee kaŋ. Wo tuma n ka tara ɲoo kaŋ Walabo. Ali naa karaŋo la, ŋa Walabo ɲoo kaŋ. Bari saayiŋ, Sosaakunda moolu ɲuku-ɲukuta ɲoo kaŋ baake. Waati sutuŋ tariyaa kono. Yoo, moo si tara jee faŋ, nte wo faŋo ye bo moolu to ɲoo to, kee niŋ moolu bo ɲoo to, niŋ i maŋ lafi i si sanji 1 meelu. Walla kala jamaa. Yoo, doo si naa karaŋo la, doo si taa karaŋ dulaa to, a te naa karaŋo la, i te sunte la. N ko n si dulaalu siyaandi, moolu kana ɲuku-ɲuku ɲoo kaŋ baa, wo le ye a Mandeŋ Kaaba loo. Biriŋ karandiroo siyaata, karandiŋolu siyaata, doolu be taama, komi bii taa fele ŋa kara ke Gambiya jaŋ. I ye a loŋ niŋ taaliboolu ɲaŋ na sii la n koto Sosaakunda, i ye wala soto, i te a soto noo la. I be kalla jamfa la ɲoo la, wala te tembe la. N naata a fo taaliboolu ti saayiŋ ŋa Majlis Forum loo. Taaliboo bee, mennu ye mobayiloo soto, i siita mobayiloo kuwo la, a bee si mobayiloo soto. Bari niŋ nte be Sosaakunda jaŋ, taalibe doo taamata, taalibe doo taata Jine Bisawo, doo taata Jine Konakiri, doo naata Gambiya, a ye a je la. Woto wo loŋ niŋ n be wala taa la, a be fo la i ko le. Bari niŋ ŋa forumoo taa, Majlis Forum, ŋa wala dati a la, taalibe be daa wo daa, i si i la wala soto. Bari ŋa moo kiyo dati Jine Bisawo karandirilaalu. I si a je wolu si tara karandiroo kaŋ Jine Bisawo, i be i la kitaaboo wala fanaŋ soto kaŋ baa kaŋ suboo. Niŋ nte fanaŋ taamata, a te nte fanaŋ bali la taama la. Anduŋ niŋ wonteŋ a be n bali la taama jamaa la, wolu la taaliboo, anduŋ niŋ n taamata n te naa karandiroo ke la. Bari saayiŋ n taamata, n maŋ taama, n si karandi, i maŋ a je alamisoo niŋ juma Majlis Forum be ka karandiroo. Woto nte faŋo loo fo dibasiɲolu naata a dati. Biriŋ i ye taalibe, Sosaakunda taalibe karandiŋolu mennu mobayili tiyo ti, i ye i dundi. Saayiŋ wala datita. N naata a fo bari ali kana moo fanaŋ bali ka a fo ko i ye a fo ntolu le kamma, i ye a wuli ntolu le kamma. Saayiŋ ali si moo wo moo dundi noo. Woto wo moo bee dundoo, taaliboolu dammaa, moolu ka ɲoo maakaŋ, bari wo la wala fanaŋ tariyaata ɲiŋ doo le. Forum baa kitaaboo doo tili 2 le a ka taa, walla tili 1. Bari Majlis Forum luŋ wo luŋ neŋ kitaaboo ka taa, fo janniŋ alamisoo niŋ arijumoo, wala niŋ ate la kitaabu baŋo tariyaata, a siŋo tariyaata kitaaboo bala. Woto n naata wo saa la daayele doroŋ, ali kana moo bali duŋ. Woto wo le keta, wo fanaŋ naata ke Majlis loo kuruŋo ti, komi ɲiŋ doo kiliŋ. I maŋ wo faŋo wulindi ɲaato, wo tuma mennu mata forum baa la, i maŋ wo je. I ye a je fo ɲoo le kono, i ye a je keeriŋ. Bari itolu le be forumoo contrôle kaŋ. Janniŋ i be a fahamu la wo ɲaama, a ye i kumpa, fo n naata a koyindi wolu fanaŋ ma. Yoo, a ye haala. Woto, n si n sabari doroŋ, ka wo bambandi. Forumu fuloo, a ye daŋ, baa kaŋ fula, ka a wulita. Aniŋ meŋ lafita n na kibaaroo doo mu, a bokko. A kafoo le mu baŋ, kora. I kuŋ kiliŋ naa le mu baŋ. Woto, ka wo yitandi kara fuloo bee la. Aniŋ ka ali neŋ baara, ka ali jayi, sanji seyi, dookuuɲaa be taa kaŋ, a be bambandi. Majlisi kuluŋ baa le mu de. Anduŋ mennu faŋo bi naa loo kuu la, tondoo faŋo. Fo n ka kitaaboolu mennu faŋo karandi, sanji yili kooma kitaaboo le siyaata. Kitaaboo meŋ siyaata. A ye kitaaboo 60 meŋ karandi. Sanji yili kooma kitaaboo, komi bii teŋ de meŋ kitaabu saba, wo bee be sanji 1200 kooma. Aduŋ Mudawana Kubra niŋ bii teema sanji siyaata. Imaamu Abu Dawuda niŋ bii teema sanji 2000 siyaata. Saalabi ɲiŋ, Qisasul Anbiya, niŋ i ye a ke, niŋ bii teema siyaata. Bii ɲiŋ. taa sabali kooroma. Yoo, wo le ti moo ye a la kitaaboo saŋ saŋ. I ye a soto Mandinka forum, moo wolu jamaa ka meŋ lamoyi, i ka a karandi. Ntolu fanaŋ be kitaaboolu mennu karandi kaŋ de, forumoo ɲiŋ to, moolu be i karandi, wolu maŋ i mamariŋo mumuriŋo, janniŋ sanji 200 moolu, i bi naa ɲiŋ kitaaboo fahaamu. Wala biriŋ a dalita, so janniŋ i maakaŋ bee, i maŋ te balandi la doo ko, daŋaalu bee kaŋ, a be bee la. Wo kitaabutiyolu fanaŋ ye jawolu soto le. Bari duŋ ntolu la haajoo, doolu bota wo kalama. I la kitaabu tuuriŋolu meŋ be safeeriŋ, wo karandoo ntolu la haajoo, luŋ wo luŋ be duwaa la. Ala ye a loŋ forum kuluŋ baa le ti. Yoo. Komi bii ntolu be sanji 1000 kooma kitaaboo karaŋ kaŋ, m be a lamoyi kaŋ ɲaameŋ. Ŋa ɲiŋ kitaabu safee meŋ fo bii teŋ, forumoo be looriŋ ɲiŋ meŋ kaŋ, sanji 1200 bee siyaata. Ala baraka. Kumoo soba meŋ ti, forumoo to control le, wo de kiyo la. Kafoolu la karoo la baŋ, kerenkinnaalu la karoo la baŋ, to, baa kawse, audio to. Ɲiŋ naŋ be kitaabu soodoolu la. Aniŋ lamoyilaalu fanaŋ la alihaaloo kaŋ. Bari a kana i bataandi baake. Ala baraka. Imam Baka Fofana, Boru Ba, Masimba, aniŋ Duwala Ba, Moru Ba. Ala baraka, ala baraka. Ali moo meela bee, lamoyilaalu.